Jeunes gens, prenez garde aux choses que vous dites. Tout peut sortir d'un mot qu'en passant vous perdite. Tout, la haine et le deuil. Et ne m'objectez pas que vos amis sont sûrs et que vous parlez bas. Écoutez bien ceci. Tête à tête, en pantoufles, porte close, chez vous, sans un témoin qui souffle. Vous dites à l'oreille du plus mystérieux de vos amis de cœur, ou si vous l'aimez mieux, vous murmurez tout seul, croyant presque vous taire, dans le fond d'une cave à 30 pieds sous terre, un mot désagréable à quelque individu. Ce mot que vous croyez que l'on n'a pas entendu, que vous disiez si bas dans un lieu sourd et sombre, court à peine lâché, part, bondit, sort de l'ombre. Tenez, il est dehors, il connaît son chemin. Il marche, il a 2 pieds, un bâton à la main, de bons souliers ferrés, un passeport en règle. Au besoin, il prendrait des ailes comme l'aigle. Il vous échappe, il fuit, rien ne l'arrêtera. Il suit le quai, franchit la place, etc. Passe l'eau sans bateau dans la saison des crues et va tout à travers un dédale de rue droit chez le citoyen dont vous avez parlé. Il sait le numéro, l'étage, il a la clé. Il monte l'escalier, ouvre la porte, passe, entre, arrive et railleur, regardant l'homme en face, dit « Me voilà, je sors de la bouche d'un tel. » Et c'est fait, vous avez un ennemi mortel qui vient à la rencontre. Que serais-je sans toi qu'un cœur au bois dormant, que cette heure arrêtée au cadran de la montre? Que serais-je sans toi que ce balbutiement? J'ai tout appris de toi sur les choses humaines, et j'ai vu désormais le monde à ta façon. J'ai tout appris de toi, comme on boit aux fontaines, comme on lit dans le ciel les étoiles lointaines. Comme au passant qui chante, on reprend sa chanson. J'ai tout appris de toi, jusqu'au sens du frisson. Que serais-je sans toi qui vins à ma rencontre? Que serais-je sans toi qu'un cœur au bois dormant, que cette heure arrêtée au cadran de la montre? Que serais-je sans toi que ce balbutiement? J'ai tout appris de toi pour ce qui me concerne, qu'il fait jour à midi, qu'un ciel peut être bleu, que le bonheur n'est pas un quinquet de taverne. Tu m'as pris par la main dans cet enfer moderne où l'homme ne sait plus ce que c'est qu'être deux. Tu m'as pris par la main comme un amant heureux. Que serais-je sans toi qui vins à ma rencontre? Que serais-je sans toi qu'un cœur au bois dormant, que cette heure arrêtée au cadran de la montre? Que serais-je sans toi que ce balbutiement? Qui parle de bonheur a souvent les yeux tristes. N'est-ce pas un sanglot de la déconvenue? Une corde brisée au doigt du guitariste? Et pourtant, je vous dis que le bonheur existe, ailleurs que dans le rêve, ailleurs que dans les nues. Terre, terre, voici ces rades inconnus. Que serais-je sans toi qui vins à ma rencontre? Que serais-je sans toi qu'un cœur au bois dormant, que cette heure arrêtée au cadran de la montre? Que serais-je sans toi que ce balbutiement? Beau poème d'espoir s'appelle « La nuit n'est jamais complète ». La nuit n'est jamais complète. Il y a toujours, puisque je le dis, puisque je l'affirme, au bout du chagrin, une fenêtre ouverte, une fenêtre éclairée. Il y a toujours un rêve qui veille, désir à combler, faim à satisfaire, un cœur généreux, une main tendue, une main ouverte, des yeux attentifs, une vie, la vie à se partager. Voici venir l'arbre, c'est l'arbre de l'orage, l'arbre du peuple. Ces héros montent de la terre, comme les feuilles par la sève, et le vent casse les feuillages de la multitude grondante. Alors la semence du pain retombe enfin dans le sillon. Voici venir l'arbre, c'est l'arbre, nourri par des cadavres nus, des morts fouettés et estropiés, des morts au visage troublant, empalés au bout d'une lance, recroquevillés dans les flammes, décapités à coups de hache, écartelés par les chevaux ou crucifiés dans les églises. Voici venir l'arbre. C'est l'arbre dont les racines sont vivantes. Il a pris l'engrais du martyr. Ses racines ont bu du sang. Au sol, il a puisé des larmes
qui par ses branches sont montées, parsemant son architecture. Elles furent fleurs, quelquefois invisibles, fleurs enterrées. D'autres fois, elles allumèrent leurs pétales comme des planètes. Et l'homme cueillit sur les branches les corolles aux parois durcies. Il les tendit de main en main, telles des magnolias, des grenades, et brusquement, ouvrant la terre, elles grandirent jusqu'au ciel. C'est lui, l'arbre des hommes libres, l'arbre terre, l'arbre nuage, l'arbre pin, l'arbre sarbacane, l'arbre point, l'arbre feu ardent, inondé par l'eau tempétueuse de notre époque des ténèbres, son mât décrit dans le roulis les arènes de sa puissance. D'autres fois, la colère brise les branches qui tombent à nouveau et une cendre menaçante couvre sa vieille majesté. Ainsi franchit-il d'autres temps et sortit-il de l'agonie jusqu'au moment où une main secrète, des bras innombrables, le peuple, en garda les fragments et cacha des troncs immuables. Ses lèvres étaient alors les feuilles de l'immense arbre réparti, disséminé de tous côtés, qui marchait avec ses racines. Voici venir l'arbre, c'est lui, l'arbre du peuple, tous les peuples de la liberté, de la lutte. Montre-toi dans sa chevelure, palpe ses rayons restitués, plonge la main dans les usines, là même où son fruit palpitant chaque jour répand sa lumière. Lève dans tes mains cette terre, unis-toi à cette splendeur, emporte ton pain et ta pomme, ton cœur aussi et ton cheval, et monte la garde aux frontières, aux confins de sa frondaison. Défends le but de ses corolles, partage les nuits ennemies, veillant au cycle de l'aurore, respire la cime étoilée en protégeant l'arbre, cet arbre qui pousse au milieu de la terre. Il a mis le café dans la tasse, il a mis le lait dans la tasse de café, il a mis le sucre dans le café au lait. Avec la petite cuillère, il a tourné, il a bu le café au lait. Et il a reposé la tasse sans me parler. Il a allumé une cigarette, il a fait des ronds avec la fumée, il a mis les cendres dans le cendrier, sans me parler, sans me regarder. Il s'est levé, il a mis son chapeau sur sa tête, il a mis son manteau de pluie parce qu'il pleuvait, et il est parti, sous la pluie, sans une parole, sans me regarder. Et moi, j'ai pris ma tête dans ma main et j'ai pleuré. Je vous envoie un bouquet que ma main vient de trier de ses fleurs épanouies. Qui ne les eut à ce vêpres cueilli, chuteux à terre, elles fussent demain. Cela vous soit un exemple certain, que vos beautés, bien qu'elles soient fleuries, en peu de temps chéreront toutes flétries, et comme fleurs périront tout soudain. Le temps s'en va, madame, las, le temps non, mais nous nous en allons, et tôt seront étendus sous la lame, et des amours desquels nous parlons, quand seront morts, n'en sera plus nouvelle. Pour ce aimez-moi, cependant qu'être belle, mon enfant, ma sœur, songe à la douceur d'aller là-bas vivre ensemble, aimer à loisir, aimer et mourir au pays qui te ressemble. Les soleils mouillés de ces ciels brouillés, pour mon esprit ont les charmes si mystérieux de tes traîtres yeux brillants à travers leurs larmes. Là, tout n'est qu'ordre et beauté, luxe, calme et volupté. Des meubles luisants, polis par les ans, décoreraient notre chambre. Les plus rares fleurs mêlant leurs odeurs aux vagues senteurs de l'ambre. Les riches plafonds, les miroirs profonds, la splendeur orientale
tout y parlerait à l'âme en secret sa douce langue natale. Là, tout n'est qu'ordre et beauté, luxe, calme et volupté. Vois sur ces canaux dormir ces vaisseaux dont l'humeur est vagabonde. C'est pour assouvir ton moindre désir qu'ils viennent du bout du monde. Les soleils couchants revêtent les champs, les canaux, la ville entière d'hyacinthe et d'or. Le monde s'endort dans une chaude lumière. Là, tout n'est qu'ordre et beauté, luxe, calme et volupté. Il s'appelle la poésie. J'ai du savon qui lave les péchés capitaux, un stylo bille qui grave le goût d'un apéro, un soutien-gorge à pile qui ne s'allume qu'aux beaux yeux, un dentifrice habile à blanchir les aveux, un buvard facétieux qui sèche les chagrins, un œil pour lire à deux quand le jour s'est éteint, un violon capital voilé de chambertin à faire sonner le mal plus fort que le tocsin. Si ça ne va pas, tu peux toujours aller la voir. Tu demanderas la poésie. On t'ouvrira, même si elle n'est pas là. D'ailleurs, elle n'est pas là, mais dans la tête d'un fou, ou bien chez des voyous habillés de chagrin qui vont par les chemins chercher leur bon ami, la poésie. J'ai des bas pour boiteuses à faire boiter l'ennui, et des parfums de gueuses à remplir tout Paris, des pendules à marquer le temps d'un beau silence, des lassos à lasser les garces de la chance, des machines à souffler le vers de l'espérance, et des vignes à chanter les messes de la démence, des oiseaux transistors qui chantent sur la neige, garantie plaqué or, plaqué par le solfège. Si ça ne va pas, tu peux toujours aller la voir. Tu demanderas la poésie. On t'ouvrira même si elle n'est pas là. Et d'ailleurs, elle n'est pas là, mais dans la tête d'un fou qui se prend pour un hibou à regarder la nuit habillé de souris comme sa bonne amie, la poésie. J'ai du cirage blond quand les blés vont blêmir, de la glace à façon pour glacer les soupirs, des lèvres pour baiser les aubes dévêtues, quand le givre est passé avec ses doigts pointus. J'ai tant d'azur dans l'âme qu'on n'y voit que du bleu. Quand le rouge m'enflamme, c'est moi qui suis le feu. J'ai la blancheur du cygne à blanchir tout Saint-Cyr, et sur un de mes signes, on meurt pour le plaisir. Si ça ne va pas, tu peux toujours aller la voir. Tu demanderas la poésie. On t'ouvrira, des fois qu'elle serait là, elle te recevrait même pas. Elle n'est là pour personne. Elle n'aime pas qu'on la sonne. C'est pas une domestique. Elle sait bouffer des briques, mais quand elle veut, elle crie. La poésie. Et je pense que c'était un moment de bonheur, de sérénité. Et surtout, n'oubliez pas la poésie. Et n'oubliez pas la poésie. Après le digestif, nous vous offrons un deuxième appel. C'est très bien. Je voulais vous faire quelques petites annonces dans la lumière. Notre association fête ses 30 ans le 1er mai. Vous êtes conviés à une rétrospective le lundi 1er mai à 11h30. 30 ans d'événements, ça se fait. Donc on vous attend. Où ça? À Villenox-la-Petite, à la mairie. Et ce même jour, il y aura la journée des plantes, où vous pourrez trouver des plantes, des objets de décoration pour votre jardin.